Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Аван-и, туссем, сывлӑх сунатпӑр пурне те. Тул ҫутӑлчӗ, апла пулсассӑн ир пулсан кӑларӑма та пуҫламалли самант ҫитрӗ. Паянхи куна эсир пирӗнпе пӗрле пуҫласса, хӑвӑр чунри савӑк кӑмӑл-туйӑма упрасса тем пекех шанатпӑр. Пурне те телейлӗ самант пиллетпӗр. Эпир кӑмӑллӑ кӑларӑма пуҫлатпӑр. Сире те пирӗн тӗплӗ калаҫӑва хутшӑнма йыхравлатпӑр. Ҫавӑнпа та тутлӑ ыйхӑран часрах вӑранса сенкер экран ҫывӑхнерех пулма тӑрӑшӑр. Паянхи кӑларӑма пуҫлаканӗсем, ир-ирех вӑранаканӗсем вара эпир пулатпӑр. Мария Шугарова тата Юлия Адюкова пирӗнпе пӗрле пирӗн юратнӑ телекуракансем. Паян тӗлӗнмелле илемлӗ, тӳлек ир тесе палӑртас килет. Паллах, ир-ирех питрен сӗртӗнекене ҫемҫе те ачаш юр пӗрчийӗсем хӗл макӑрнине палӑртать пулӗ тетӗп. Ҫитес эрнере эпир чӑн-чӑн Чӑваш Енри ӑшӑ та хӗвеллӗ, илемлӗ ҫуркуннепе киленессе тем пекех шанатӑп. Мӗнле шутлатӑн, Юля, ҫак вӑхӑтсем ҫитӗҫ-ши? Паллах, ҫитеҫҫӗ, чунпа ӗненмелле ҫак вӑхӑтсем ҫитессе. Анчах та хӗлӗ сывпуллашма васкамасть, ҫавӑнпа та манӑн кашни телекуракана асӑрхаттарса калас килет. Ҫурхи ҫанталӑк ултавлӑ тесе ахальтен каламаҫҫӗ халӑхра, ҫавӑнпа та эсир, тусӑмӑрсем, урама тухатӑр-и, ӗҫе каятӑр-и е ахалех уҫӑлма ҫӳретӗр, ӑшӑрах тумланма васкӑр, мӗншӗн тесессӗн шӑнса пӑсӑлма пулать. Хӑвӑра упрани, паллах та, сирӗн сывлӑха ҫирӗплетме пулӑшать. Тӗпрен илсе палӑртсассӑн вара урамра еплерех ҫанталӑк пулни нихӑҫан та сирӗн чунри кӑмӑл-туйӑма ан хуҫтӑр. Унта яланах хӗвеллӗ ҫуркунне е шартлама ҫулла пултӑр. Ма тесессӗн ӑшӑ та лӑпкӑ ҫанталӑкра пӗтӗмпех тӑвас килет, ума лартнӑ тӗллеве кун ҫути кӑтартас килет. Пирӗн те ҫак самантрах ир пулсан кӑларӑм пуҫланни пирки пӗлтерсе кунран-кун рубрикӑпа паллашма ыйтас килет. Ӑна яланхиллех пирӗн ӗҫтеш Алексей Александров Элтияр йӗркелесе ертсе пырать. Крымпа Раҫҫей пӗрлешнӗ кун. 1992 ҫулта Шупашкарти арҫынсен сӑваплӑ виҫлӗ мӑнаҫтирне Шупашкарпа Чӑваш епархине панӑ. 1994 ҫулта Лик Чуваши журналӑн пӗрремӗш номерӗ кун ҫути курнӑ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Аслӑ Елчӗкре ветеринар ветеринари ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ Федор Петрянкин профессор кун ҫути курнӑ. Канаш тӑрӑхӗнчи Сиккассинче патшалӑх ӗҫченӗ, Чӑваш Ен культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, истори ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Ольга Талля ҫуралнӑ. Трак Енри Ҫӗньял Чуракассинче ветеринар, ветеринари ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш Ен тата Раҫҫей Федерацийӗн ӑслӑлӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Геннадий Алексеев профессор кун ҫути курнӑ. Ахӑртнех пирӗн телекуракансем хушшинче кунран-кун рубрикӑна паянхи кун телейлӗ самантсемпе пуянлатакансем тата тултаракансем пулаҫҫӗ пулӗ. Ҫавӑнпа та ҫак асамлӑ кун ҫутӑ тӗнчене килнӗ ҫынсене те эпир тимлӗх уйӑрса уявпа саламласа хӑварас тетпӗр. Сирӗн пур ӗмӗт те пурнӑҫлантӑр. Саламлатпӑр сире, ӑнӑҫусем сунатпӑр. Маша сӑнарӗне Алексей мӗн тесе каларӗ, паян пирӗн ҫӗршывшӑн паллӑ кун. Пирӗн ҫӗршыв шайне Крым Республики те кӗнӗ иккен паян. Ҫапла, ман шутпа, Крым тени вӑл телекуракансен куҫ умне хӑех тинӗс кӑларса тӑратать. Унсӑр пуҫне хӑйӑр, ҫак хӑйӑр ҫинче хӗртӗнсе выртмалли кану лапамӗсене кӑларса тӑратать пулӗ. Ҫакӑн пек ӳкерчӗкпе куна пуҫласан та пӗтӗмпех аван пулать. Сӑмахран, Юля, эпӗ хам та ҫак Крымри тинӗс хӗрринче канса выртнӑ, чӑваш акатуйне кайнӑ, чӑн чӑвашла юрӑ юрласа ура хуҫса ташланӑ. Ҫавӑнпа та ҫак республика пирӗн ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ республика пулнӑшӑн, пирӗн тӑрӑха кӗнӗшӗн эпӗ чунтан хӗпӗртетӗп. Крымра тата ҫыннисем мӗн тери ырӑ, мӗн тери лайӑх кӑмӑллӑ-ха. Эпӗ те пулса курнӑ ӑна, сӑмахна калас пулсассӑн, Артек ача-пӑча центрӗнче каннӑччӗ пӗр ҫулӗнче. Ҫавӑнпа та Крымри юлташӑмсем патне те салам яратпӑр. Тен, Крымри чӑвашсем те пире ҫак самантра пӑхаҫҫӗ. Унта вӗсем ҫав тери нумайӑн, Юля. те ҫапла Крым тӑрӑхӗнче пурӑнакан пур чӑваш диаспори патне те эпир хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретпӗр. Эсир яланах хапӑл туса кӗтсе илетӗр. Ҫакна эпир хаклатпӑр, хамӑр та сиртен кая юлас мар тетпӗр. Лару-тӑру тата лайӑхлансассӑн, паллах, яланах вӗсем ытти тӑрӑхра пурӑнакан чӑваш ушкӑнӗсем Республика кунӗнче Чӑваш Енре пухӑнаҫҫӗ пулсассӑн, кӑҫал та чӑтӑмсӑррӑн кӗтни пирки пӗлтеретпӗр. Малалла кайнӑ май паянхи темӑпа та паллаштарса хӑварас килет туссене. Паян эпир кӗтмен парне ҫинчен калаҫӑпӑр. Мӗнле-ха вӑл кӗтмен парне пулать, Маша? Ман шутпа шӑпах та ир пулсан кӑларӑм пиркиех кунта сӑмах та пырать. Паллах. Ма тесессӗн эпир час-часах, кашни кунах пулмасассӑн та, ир пулсан кӑларӑмра кӗтмен парнепе савӑнтаратпӑр телекуракансене. Унсӑр пуҫне тата паянхи 21-мӗш ӗмӗрте интернет тетелӗ куллен аталанса пынӑ май, вӑл паянхи кунпа тан утнӑ май, унта тӗрлӗ социаллӑ сетьсенче ятарлӑ парнесем выляттараҫҫӗ. Ӑна тӗрлӗ ятпа чӗнеҫҫӗ. Розыгрыш теҫҫӗ, лотарея теҫҫӗ. Унта иккен хаклӑ телекураканӑмӑрсем ахӑртнех эсир илтнӗ. Пӗр тӳлевсӗр майпа ятарлӑ ҫынсем ҫине ҫырӑнса, ятарлӑ хатӗрсем, ятарлӑ ӗҫсем пурнӑҫласа хаклӑ япаласем те ҫӗнсе илме пулать иккен. Паянхи куна пӑхас пулсассӑн, ман шутпа ӗнтӗ вӑл ҫав тери хаклӑ япаласем вылянтараҫҫӗ. Машинӑсем, юлашки кунсенче кун ҫути курнӑ хаклӑ йышши телефонсем, унсӑр пуҫне тумланмаллисем, сӑрланмаллисем, сапӑнмаллисем, ҫимеллисем, ман шутпа, Юля, каласа та пӗтерме ҫук. Темӗн тӗрлӗ япала та вылянтараҫҫӗ. Анчах та вылявра кашни ҫӗнтерме пултараймасть. Хама илес пулсассӑн ӑнӑҫу сайра хутра ман ҫинче пулать. Эпӗ сайра хутра ҫӗнтеретӗп, калатӑп-ха, пӗринче пӗле астӑватӑп-ха. Автошколӑра вӗренмелли ҫапларах ятарлӑ талон ҫӗнсе илнӗччӗ эпӗ, вара ҫавӑнта йӳнӗрех хакпа вӗреннӗччӗ. Тата каласа ларать, ӑнӑҫу ман енче мар, тет. Пӗр хутчен ҫеҫ пулнӑччӗ ун пекки. Мӗн тери пысӑк телей. Мана илес пулсассӑн, эпӗ хам пурнӑҫра вара 50 тенкӗ укҫа кӑна ҫӗнсе илсе курнӑ, пӗлетӗн-и, Юля. Ҫапах та эпӗ хама ӑнӑҫуллӑ тесе шутлатӑп, телейлӗ тесе шутлатӑп. Астӑватӑп-ха, ачалӑхра Ҫӗнӗ ҫул уявӗсенче аннепе яланах лотерея билетне туянаттӑмӑрччӗ. Ҫемьери пӗр ҫынна та кӳрентермен, пурин ячӗпе те ҫак билета туяннӑ. Анчах та темшӗн мана ҫак лотерейӑра вырнаҫнӑ чи хаклӑ парнесем лекетчӗҫ. Пӗлместӗп мӗншӗн, шкул ачи пулсассӑн та чи хаклӑ эрехсем, коньяксем тухатчӗҫ. Вара атте те, анне те, Маша, ман билетпа эсӗ тухса ил-ха, ман билетпа эсӗ тухса ил-ха тетчӗ. Ҫапла майпа вара пӗрре чӑх выляса илме пултарнӑччӗ. Ҫак кун та ӗмӗрех асра. Ача чухне ӑннӑ, халӗ вара ытти ачасем патне куҫнӑ пулӗ ҫак ӑнӑҫу. Пулма пултарать, пирӗн телекуракансем вара ҫапларах вылявсене час-часах хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсене ӑна те йӑнмасть, кӑна та пӗлес килет, ҫавӑнпа та туссене яланхи пекех пирӗнпе ҫыхӑну тытма чӗнетпӗр, аса илтеретпӗр, эпир тӳрӗ эфирта ӗҫлетпӗр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли мелӗ вӑл интернет уҫлӑхӗ. ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнне кӗмелле, юлашки пост айне комментари ҫырса хӑвармалла. Палӑртса хӑварас килет, лайӑх комментари ҫыракана эпир те парнепе савӑнтарӑпӑр. Вӑл кӗтмен парне пулӗ. Ҫапла еплерех парне пулнине парнеленӗ хыҫҫӑн кӑна каласа хӑварӑпӑр. Ҫак ӗҫе тума вӑхӑт та уйӑрса паратпӑр. Халӗ ҫамрӑк журналист Милена Алексеева йӗркелесе пыракан Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе рубрика эфира васкать. Тимлӗ пулӑр, ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашне астивӗр. Сурӑхсен паян ӗҫри пӑтӑрмахсене пула кӑмӑла пӗтерсе ҫӳреме кирлӗ мар. Ҫӑлтӑрсем сире пурнӑҫра улшӑнусем, ӗҫре вара ҫитӗнӳсем кӗтессе шантараҫҫӗ. Вӑкӑрсем паян кун юхӑмӗпе пурӑнма шутлаҫҫӗ. Ку питӗ тӗрӗс утӑм пулать. Мӗншӗн тесен мӗн кирли сирӗн алӑ патне хӑех килсе ҫитет. Бизнесра ӑнланман япаласене уҫӑмлатма ӑнӑҫсӑр вӑхӑт. Йӗкӗрешсем паян савнӑ ҫынпа урлӑ пулма пултараҫҫӗ. Ҫавна пула сире тӗнче пӗтнӗ евӗрех туйӑнать. Ҫӑлтӑрсем сире хуйха ӳкме сӗнмеҫҫӗ. Раксем паян ир-ирех тӗлӗнмелле хыпар илтеҫҫӗ. Сирӗн савнӑ ҫынпа хушӑрти туйӑмсем пирки пӑшӑрханма кирлӗ мар. Ытларах пӗрле вӑхӑт ирттерме тӑрӑшӑр. Арӑслансене паян пур япала та тарӑхтарать. Ҫавӑнпа ытларах пӗччен вӑхӑта ирттерсен аван пулать. Мӗнле те пулин илемлӗ фильм курма кайма ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Хӗрсен паян хӑйсен пӗлмен ӗҫсем хушшине сӑмсисене чикме кирлӗ мар. Сывлӑх пирки ытларах шутлама пуҫламалла. Ҫавна пула ҫӑлтӑрсем сире кану кунӗсем илме сӗнеҫҫӗ. Тарасасем паян нумай япалашӑн ахалех пӑшӑрханаҫҫӗ. Хӑвӑра начартарах туйрӑр пулсан эмел ӗҫме ан ӳркенӗр. Укҫа-тенкӗ ҫитменшӗн хуйхӑрма кирлӗ мар. Ҫитес вӑхӑтра енчӗк аванах тулать. Скорпионсем паянхи кун хӑйсем тума шутласа хунӑ ӗҫсене ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫлаҫҫӗ. Тахҫантанпах спортпа туслашма шут тытнӑ пулсан паян ҫак шухӑша пурнӑҫа кӗртме питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Ухӑҫӑсем паян ҫывӑх тусӗпе пӗрле вилмен упа тирне пайласшӑн пулӗҫ. Тусран эсир ҫакӑн пек хыт кукарлӑха пачах та кӗтмен. Тӑрӑшса ӗҫленине пула апатланма тата канма ан манӑр тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Тукачакисен паянхи кун ӗҫре те, ӗҫ вӗресе те кӗрлесе ҫеҫ тӑрать. Сирӗншӗн проект ҫырасси пачах та йывӑр ӗҫ мар. Кун ӑнӑҫлӑ ирттӗр тесен пустуй калаҫусем ҫине вӑхӑта сая яма кирлӗ мар. Шыв тӑкансен паянхи кун ирех хӑйсен пуҫӗнчи шухӑшӗсене йӗркене кӗртес пулать, мӗншӗн тесен вӗсем ӗҫре кирлӗ хутсемпе ӗҫлеме чӑрмав кӳме пултараҫҫӗ. Пулӑсене паянхи кун нимӗнпе те хӑратма ҫук. Сирӗн пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерес тесен кашни утӑма тарӑн шутласа тӑвас пулать. Суда, налук инспекцине, юристсем патне ҫӳреме ӑнӑҫсӑр кун. Ҫӑлтӑрсен канашсене вӑл сире паян та ыррине ҫеҫ тума хавхалантартӑрччӗ тесе калас килет тӑссем. Малалла кайса вара сирӗн комментарисемпе те паллашас кӑмӑл пур. Пирӗн алӑк ӗҫлет, хӑвӑртрах сире кӗтмен парнепе савӑнтарас килет. Ҫавӑнпа та Юля паллаштаратпӑр. Сильва Казакова ҫырать. Салам! Ҫук, эпӗ нимӗнле вылява та хутшӑнмастӑп. Кӗтмен ҫӗнтерӳ те ҫак таранччен пӗрре ҫеҫ пулнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхи ноябрьте сирӗн эфирта ҫӗнсе илнӗ Типшӗм Саша концертне каймалли билет тет. Питӗ кӑмӑллӑ. Ҫапла питӗ кӑмӑллӑ. Тен, шӑпах та эсир ир пулсан кӑларӑма пула ҫакӑн пек ӑнсӑртран килекен парнесене тата ҫӗнтерӗве шанма пуҫлатӑр. Тав пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн Александр Степановӑн шухӑшӗпе те паллаштарас тетпӗр. Ырӑ кун пултӑр. Чӑннипе каласан, вылявсене пӗрре те хутшӑнмастӑп. Ҫӗнтерӗве ӗҫпе ҫӗнсе илетӗп. Тӗрлӗ конкурсра хутшӑннӑ чух ӗҫе ыттисенчен урӑхларах, хӑйне евӗрлӗрех тума тӑрӑшатӑп. Ҫакӑн пек туни хӑйӗн ҫимӗҫне парать те ӗнтӗ. Ку вӑл куҫкӗрет курӑнать тенӗ. Тав тӑватпӑр кӑмӑллӑ хуравшӑн тата сире ытти конкурссенче те ҫитӗнӳ сунатпӑр. Оксана Васильева ҫырать. Салам, тӑван ен, ырӑ чӑвашсем. Телейлӗ выляв, ҫӑмӑл ҫӗнтерӳ, шел пулин те маншӑн нихӑҫан та ӑнӑҫлӑ пулса курман. Тата выляса та лотерейсене хутшӑнса та курман. Ӗненместӗп вӗсене. Азартӑм тени ҫук. Ҫӗнтерӳ вӑл, ӑнӑҫу вӑл ху тӑрӑшса, тарласа ҫӗнсе илсен пит аван. Савӑнӑҫлӑ чуна ҫывӑх. Ҫӑмӑллӑх хыҫҫӑн хӑвалама вӗрентмен пире. Пурнӑҫри пур ырлӑха та хамӑр ӗҫпе, пуҫпа, ӑнпа ҫӗнсе илесчӗ малалла та. Выляма юратакансене вара ӑнӑҫу сунмалли ҫеҫ юлать. Ҫапах асӑрхаттарас та килет. Ытла выляса ан кайӑр эсир, асӑрхануллӑ пулӑр, тет Оксана. Выляв тенӗрен чӑнласах та вылявӗ те вӑл кӑмӑллӑ выляв тата усал ӗҫсем тума хистекен выляв та пулать. Ҫавӑнпа та эпир паян кӑмӑллӑ выляв пирки кӑна, ӑнсӑртран килекен ҫитӗнӳ пирки калаҫатпӑр. Хаклӑ телекураканӑмӑрсем, ҫавӑнпа та ҫакна лайӑх ӑнланма, ырӑ, лайӑх, кӑмӑллӑ розыгрышсене хутшӑнма кӑна сунас килет сире. Сирӗн шухӑшӑрсем паян ҫав тери нумай. Ытти телекуракансене те хастаррӑн хутшӑнса хӑйсен шухӑшӗсемпе кӗскен те пулсассӑн пирӗнпе паллаштарма ыйтас килет пирӗн. Паянхи асамлӑ кун вара сирӗн кӑмӑла тивӗҫтерес тесе тата пултаруллӑ ҫынсене уявпа саламлама васкас килет. Паянхи кун хаклӑ телекураканӑмӑрсем Ҫеҫпӗл ушкӑнра шӑрантаракан Нарспи мюзиклта та юрлама пултарнӑ. Патӑрьелӗ чӑваш пики Алина Кудрявцева хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Эпир ҫакӑн пек пултаруллӑ та сӑпайлӑ куракансен юратӑвне. парнесене ҫӗнсе илме пултарнӑ пикене ир пулсан кӑларӑмра ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласа Ҫеҫпӗл ушкӑн шӑрантаракан Пӗрле илемлӗ юрӑпа паллашма ыйтатпӑр сире. Паянхи кун сирӗн ҫак клип евӗр илемлӗ пултӑр, пӗрлӗхре вӑй тапса тӑнине манса ан кайӑр. Пӗрле Пирӗнпе юрлар паян пӗрле Пирӗнпе ташлар паян пӗрле Пӗрле Пӗрле, пӗрле Савӑнар пӗрле. Ман тухас килет Атӑл хӗррине, Ман курас килет хӗвел тухнине, Ыталас килет чунӑм савнине, Чун юратнине, е-е. Яланах вӑйлинче сан килӗшӳ тӳпере савӑнса тапинче ҫамрӑк чун-чӗре. Пӗр-пӗрне тупинче кашниех ҫак тӗнчере юратса пурнинче ӗмӗрех пӗрле. Ыррине кӑна шанса ирхине ирех вӑранар-и ҫут хӗвелпеле. Пӗр-пӗрне хисеплесе ӗмӗр-ӗмӗрех савӑнар-и халӑхпа пӗрле. Халӑхпа пӗрле, пӗрле, пӗрле юрлар, пӗрле ташлар, пӗрле, пӗрле, пӗрле ӗҫлер, пӗрле савнар, пӗрле, пӗрле, ялан хаваслӑ пурӑнар, пӗрле, пӗрле, ӗмӗр пӗрле. Ман ухас килет ҫӳллӗ ту ҫине, Ман курас килет вӗҫсӗр уйсене, Ыталас килет хамӑр тӑвансене, тус-юлташсене, е-е. Яланах вӑйлинче сан килӗшӳ тӳпере савӑнса тапинче ҫамрӑк чун-чӗре. Пӗр-пӗрне тупинче кашниех ҫак тӗнчере юратса пурнинче ӗмӗрех пӗрле. Ыррине кӑна шанса ирхине ирех вӑранар-и ҫут хӗвелпеле. Пӗр-пӗрне хисеплесе ӗмӗр-ӗмӗрех савӑнар-и халӑхпа пӗрле. Халӑхпа пӗрле, пӗрле, пӗрле юрлар, пӗрле ташлар, пӗрле, пӗрле, пӗрле ӗҫлер, пӗрле савнар, пӗрле, пӗрле, ялан хаваслӑ пурӑнар, пӗрле, пӗрле, ӗмӗр пӗрле. Тӑвансемпе пӗрле чухне мӗнле аван чун-чӗрене. Ҫунат ҫумне ҫунат хушан, малашлӑха шанса утан. Мӗн чул илем тӑванлӑхра, ҫав хаклӑ мар-и пурнӑҫра? Ҫут ҫӑлтӑр пек ҫунса тӑрар, упрар тӑванлӑха, упрар! Тулли пултӑр сӗтел ҫӑкӑрпа, тӑварпа, алапа чӗрчунсем ырсунса пӗр-пӗрне. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр ялан, эпир ӗмӗр пӗрле! Пӗрле, ӗмӗр пӗрле, пӗрле, ӗмӗр пӗрле, пӗрле, пӗрле юрлар, пӗрле ташлар, пӗрле, пӗрле, пӗрле ӗҫлер, пӗрле савнар, пӗрле, пӗрле, ялан хаваслӑ пурӑнар, пӗрле, пӗрле, ӗмӗр пӗрле, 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 ӗмӗр пӗрле. Пӗрле пулни вӑл темӗнле хурлӑха та, темӗнле йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пулӑшать. Ҫавӑнпа та тусӑмӑрсем, эпир сирӗнпе, эсир вара пирӗнпе яланах пӗрле пуласса шанса тӑрас килет пирӗн. Ку кӑна ҫирӗплетме те пулать сирӗн комментарисемпе. Эсир ҫыратӑр, апла пулсассӑн пире куратӑр. Ку савӑнтарать. Малалла кайса ытти ҫырусемпе те паллашас кӑмӑл пур. Лена Кириллова ҫырать. Салам, Юля тата Маша тет. Эпӗ хам тӗрлӗ вылявсене хутшӑнса сахал мар парне ҫӗнсе илни те пулнӑ. Кӗтмен парне ҫын мӗнлерех ӑнӑҫлӑ пулнине кӑтартать. Ку, паллах, кашнин ҫыннӑн тӗрлӗрен тет. Алина Савельева вара ҫак шухӑшсене шӑрҫалама ӳркенмен. Салам пултӑр. Вылявсене хутшӑннине астумастӑп, конкурссене анчах хутшӑнатӑп. Унта малти вырӑнсене йышӑнатӑп чылай чухне тенӗ. Кӗске хуравшӑн та тав, ӑнӑҫу сунатпӑр малашне те. Алина Николаева яланхи пекех сӑвӑ ҫырса янӑ. Салам! Пурнӑҫ тени хӑй выляв, унта ҫук хӑш чух суйлав. Палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫласа ҫитерме эп сунатӑп ӑнӑҫу, чун-чӗререн ҫураҫу. Ӑнтӑр пӳрнӗ самантрах пурнӑҫ тенӗ вылявра тет. Пурнӑҫ тенӗ вылявра та кашнинех ӑнтӑр тусӑмӑрсем. Ҫапла пултӑр, Арина Алексеевӑн шухӑшӗ сирӗн кӑмӑла каясса шанатӑп. Ырӑ ир пултӑр, эпӗ вылявсене хутшӑнмастӑп. Анчах та ҫынсем кулленех хутшӑнса ҫӗнтернине курса чунтан савӑнатӑп. Кирек епле ҫын та парне илме пултарни маншӑн кашни ҫын ҫине ӑнсӑртран кӗтмен ҫӗртен телей персе анма пултарать текен ӗненӗве туллин ҫирӗплетет. Сӑмах май каласан, кӑвак хуппи уҫӑлнине те ӗненетӗп эпӗ. Вылява хутшӑнма питех вӑхӑт ҫук ҫав. Анчах та ҫак вылявсене мероприятисенче йӗркелеме чунтан юрататӑп. Мӗншӗн тесессӗн кӗтмен ҫӗнтерӳ ҫынна ҫав тери савӑнтарать. Хӑш чухне курав залӗнчи кирек епле кресло айне приз тесе ҫырса хунӑ хут ҫыпӑҫтаратӑп. Вара мероприяти вӑхӑтӗнче куракансене шыраттаратӑп, пылак парнепе, Тортпа туллин тивӗҫтеретӗп, вӗсен пичӗ ҫинче йӑлтӑр кулӑ ҫурататӑп. Вылявсем ҫав тери ансат пулмалла. Мӗн чухлӗ ансатрах, ҫавӑн чухлӗ ҫӗнтерӗве кӗтмен пулать. Тӗслӗхрен, кам ҫинче ытларах тӳме е кам паян хӗрлӗ кӗпе тӑхӑнса килнӗ. Хам эпӗ конкурссене анчах хутшӑнатӑп, унта вырӑнсем чылай йышӑннӑ. Хальтерех кӗтмен ҫӗртен вара наци радиовӗн вылявӗнче театра каймалли икӗ билета тивӗҫрӗм. Кӗтмен парне ҫав тери асамлӑ та кӑмӑллӑ пулнине хам та туйрӑм. Тавах сире, Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче ӗҫлекенсем. Эсир чӑн-чӑн асамҫӑсем. Кашни ҫын асамлӑха ӗненет. Ӑна хӑй сисмесӗрех яланах кӗтет пек туйӑнать мана. Ҫавӑнпа та ырӑ асамҫӑсем тӗнчене илем кӳрсе пурӑннӑшӑн тав тӑвас килет. Вӗсене те пархатар пулатех. Ҫынна ырӑ туни яланах каялла ҫаврӑнса килет. Тавах сире ҫакӑн пек шухӑша туллин уҫса панӑшӑн. Ҫӗр ҫын, ҫӗр шухӑш теҫҫӗ халӑхра. Николай Семенов ҫырӑвӗпе те паллаштарас кӑмӑл пур. Тӗрлӗ вылявсене шанса ҫӗнтересси пирки шутласан, пӗтрӗ пуҫ вара. Вӑхӑта сая яни тесе ҫеҫ шутлатӑп эп кӑна тет. Апла пулсассӑн Николай яланах хутшӑнать пуль-ха ӗнтӗ, анчах та вӑл хӑй ҫӗнтерессе шанмасть. Алина Трофимовӑн шухӑшӗ те эфирта янӑрама васкать. Ырӑ кун пултӑр, ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Паллах, ҫӗр ҫинче пурӑнакан кашни ҫын асамлӑха ӗненет. Кӗтмен парне илсен ача евӗр хӗпӗртетӗп. Уйрӑмах парне ҫывӑх та хаклӑ ҫынсенчен пулсан. Спортри е пултарулӑхри ҫӗнтерӳ ҫынна ҫеҫ савӑнӑҫ парнелет. Малтан мала утма хистет тата шанӑҫпа савӑнтарать. Вылява вара ырламастӑп. Ман шутпа, кунта суя чылай. Ҫавӑнпа та, тусӑмӑрсем, асӑрхануллӑ пулӑр, кӗтмен парнепе хӑвӑра савӑнтарсан чунтан йӑл кулма ан манӑр тенӗ. Наташа та хӑйӗн шухӑшне пӗлтерме васканӑ. Салам, выляса курнӑ, анчах пӗр хут кӑна выляса илнӗ эпӗ парне. Ман шутпа, выляни пирки манса каймалла, кӗтсен ӑнмасть тет. Ну, мӗнех, хисеплӗ телекураканӑмӑрсем, кунта, мӗнле каламалла, Юльӑн сӑмахӗсемпе килӗшмелле. Ҫӗр ҫын, ҫӗр шухӑш. Паянхи кун эпир ҫак пурнӑҫра ирӗклӗ ҫынсем. Ятарлӑ розыгрышсене, вылявсене хутшӑнмалла е ҫук, ку сирӗн ирӗк. Ҫапах та хутшӑнакансем пур пулсассӑн ӑнӑҫу сунатпӑр. Хутшӑнманнисене вара ҫывӑх ҫыннисем яланах кӗтмен парнепе савӑнтарччӑр тетпӗр. Аран сирӗн шухӑшсемпе паллаштарса пӗтертӗмӗр. Халь ӗнтӗ кӗтмен парнепе савӑнтармалли вӑхӑт ҫитрӗ. Пӗлетӗн-и, Юля, эпӗ яланах ҫак ӗҫе Димӑна тутараттӑмччӗ. Паян вара сана тутарас килет. Ҫамрӑксем вӗсем ҫынсене тата ытларах ӑнланаҫҫӗ пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та Юля кама парне парса савӑнтарӗ-ши? Кӗтмен парне вӑл вара пирӗн паян билет. Ҫӑлкуҫ халӑх театрне кайса ҫитсе курмалли, чуна килентермелли. билет. Кӑтартар-ха, еплерех илемлӗ вӑл. Тата тӗплӗн палӑртса хӑваратпӑр, пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 15 сехетре трактор тӑвакансен культура керменӗнче «Амӑшне пӑх та хӗрне ил» ятлӑ Ҫӑлкуҫ халӑх театрӗн кӑмӑллӑ спектаклӗ пулать. Ҫак спектакле курма кайма кам тивӗҫет-ши? Чӑннипе каласассӑн пурте тивӗҫлӗ пулӗ тесе шухӑшлатӑп, анчах та мана Арина Алексееван ҫырӑвӗ ытларах килӗшрӗ. Мӗн тери тулли хурав вӗҫтернӗ вӑл иререх, ӳркенмен, ҫавӑнпа та манӑн ӑна савӑнтарас килет. Эсӗ, Маша, хирӗҫ мар пулӗ тесе шухӑшлатӑп. Паллах, хирӗҫ мар. Вот Аринӑн иккӗлле телей тесессӗн те йӑнӑш мар пулӗ. Ку эрнере вӑл ҫак билетах тата та ҫӗнсе илет. Саламлатпӑр, савӑнатпӑр. Билетне Чӑваш наци телерадиокомпанине килсе илме сире ӑнӑҫу сунатпӑр, кӗтни пирки пӗлтеретпӗр. Ытти телекуракансене вара тухӑҫлӑ кун сунар пулӗ. Ан кулянӑр эсир те, тен, ҫитес кӑларӑмра ҫакӑн пек парнесене кӗтмен выляв хатӗрӗсене ҫӗнсе илме пултаратӑр пулӗ тесе шанатпӑр эпир. Яланхиллех халӗ пирӗн пӗчӗк тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн пирӗн тӗпеле сумлӑ хӑна хӑйӗнпе пуянлатӗ. Мӗнех, тусӑмӑрсем, пирӗнпе пӗрле пулма ан ӳркенӗр. Тепӗр хутчен ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр, туссем, аса илтеретпӗр эфирта ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе халӗ те эпир-ха. Эсир те сенкер экран ҫывӑхӗнчех пуль тесе шанас килет пирӗн. Ҫак самантра яланхиллех эпир сире хамӑр тӗпелти сумлӑ хӑнапа паллаштаратпӑр. Паянхи кун пирӗн тӗпелте юбиляр тесе палӑртас килет. Эсир чӗререн хисеплекен, сума сӑвакан, пурте паллакан ҫын. Чӑваш Республикин тата РСФСРӑн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ. 1992 ҫултанпа вара Чӑваш Республикинчи журналистсен союзӗн председателӗ Валерий Петрович Комиссаров. Валерий Петрович, сывлӑх сунатпӑр. Ырӑ кун пултӑр. Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмсемпе килсе ҫитер-ха эсир паян пирӗн тӗпеле? Кӑмӑлсем питӗ лайӑх, мӗншӗн тесен ҫуркунне пуҫланать, юр ирӗле пуҫларӗ, хӗвел ытларах пӑха пуҫларӗ, ҫавӑнпа та кӑмӑл питӗ лайӑх. Ку, паллах та, питӗ савӑнтарать. Эсир юбиляр. Эпир сире 65 ҫул тултарнӑ ятпа чунтан саламлатпӑр. Хӑвӑр пӗрре те сӑн-питпе 65 ҫул тултарнӑ пек туйӑнмастӑр-ха. Нумай ҫамрӑк курӑнатӑр. Ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Малашне те журналистика ҫулӗпе пысӑк утӑмсемпе малтан мала утмалла пултӑрччӗ сирӗн. Хӑвӑра мӗнле туятӑр-ха ҫак ҫулта? Паллах, питӗ лайӑх туятӑп. 65 ҫул, паллах, те нумай вӑл, те нумай та мар. Иртнӗ тунӑ ӗҫсене пӑхсан сахалах та мар. Ну, паллах, малаллахи плансем, ӗмӗтсем, шухӑшсем, вӗсем кирек камӑн та пысӑк, нумай. Тумалли ӗҫсем умра пачах питӗ нумай-ха вӗсем. Ҫавӑнпа та кӑмӑлсем те лайӑх, ырӑ кӑмӑлпа сирӗн патра паян килтӗм эпӗ. Валерий Петрович, паллах, эсир яланах ӗҫ пирки калаҫма хӑнӑхнӑ. Паянхи ир ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче пирӗн сире асаилӳ ҫӑмхине пӗрле сӳтме ыйтас килет. Сирӗн пирки ытларах калаҫас килет. Ма тесессӗн эсир паянхи кунччен хӑвӑр пурнӑҫа журналистикӑна халалланӑ темелле. Хӑвӑрпа тӗплӗн паллаштар-ха, ӑҫта ҫуралса ӳснӗ, ҫак ҫул ҫине мӗнлерех тӑнӑ, кама пӑхнӑ, кам пек пулас тенӗ, ҫак ҫул мӗнпе илӗртрӗ сире? Журналистикӑна эпӗ ӑнсӑртран суйласа илмен. Ача чухне, шкулта вӗреннӗ чухнех пирӗн эп ҫуралса ӳснӗ Елчӗк районӗнчи Яманчӳрел ялӗнче ялти сакӑр ҫул вӗренмелли шкулта вӗреннӗ чухне пирӗн шкулта йӗркеленӗччӗ журналистика кружокне. Ҫавӑнта пӗр тӑваттӑмӗш классенчен ҫак кружока ҫӳреме пуҫланӑ. Кружока ҫӳренӗ май хаҫатсенче пичетленӗ пирӗн районта тухса тӑракан Елчӗк, халь вӑл Елчӗк ен ятлӑ, ун чухне колхоз ялавӗ хаҫат пулнӑ. Унта тӗрлӗ материалсем пичетленнӗ. Каярах Пионер сасси хаҫатпа ҫыхӑну тытрӑм. Унтан радиора тухса тӑратчӗ «Хатӗр пул» журнал. Ӑна Валентина Алексеевна Минеева чылай ҫул ертсе пычӗ. Ун патне. материалсем ярса патӑм. Пӗррехинче пӗр корреспондент ярса панчӗ те вӑл ман пата ҫыру ҫырса ячӗ. Ҫак ҫуркунне пуҫланнӑ, ҫулсем йывӑр, пирӗн ун чухне ӗнтӗ ун пек автобуссем ҫӳремен. Вӑл мана чӗнсе янӑччӗ хӑйӗн патне ҫак хамӑн корреспондентсене вулама, передачӑна ертсе пыма. Вара тухса утрӑм ҫуранах Елчӗке. Елчӗкрен автобус памалла Шупашкара килнӗччӗ. Вот ҫавсене халӗ те лайӑх астӑватӑп. Ҫавӑнпа та вӑл маншӑн журналистика вӑл ачаранах пуҫланнӑ. Паллах, ҫак кружока ертсе пыракан Георгий Рахмолин, унӑн хӗрӗ Надя Смирнова Хыпар хаҫатра чылай ҫул ӗҫлерӗ, халӗ те ӗҫлет вӑл. Вӑл ялкор пулнӑ, пӗр вӑхӑт Елчӗк район хаҫатӗнче те ӗҫленӗ, ҫавӑ кружока ертсе пыратчӗ. Вӑл пире ҫырма вӗрентнӗ. Унсӑр пуҫне манӑн атте Петр Кондратьевич Комиссаров, вӑл хаҫатсемпе ҫыхӑну тытнӑ яланах. Малтан Елчӗк комсомол райкомӗнче ӗҫленӗ, каярах ВЛКСМ обкомра ӗҫленӗ. Ҫак обком комсомолта ӗҫленӗ чухне вӑл материалсем сахал мар ҫамрӑксем пирки ҫырнӑ. Пӗр вӑхӑт ҫак Шупашкарта ӗҫленӗ вӑхӑтра вӑл «Комсомольская правда» хаҫатпа ҫыхӑну тытнӑ. Кайран ӑна ҫак «Комсомольская правдӑра» чылай материалсем пичетленӗ хыҫҫӑн журналистика Мускаври журналистика институтне вӗренме янӑ. Анчах та пурнӑҫ урӑхла пулса тухнӑ. Вӑл истори факультетне пӗтерсе чылай 36 ҫул ялти хамӑр ялти шкулта Елчӗк районӗнче ӗҫленӗ. Унта вӑл истори вӗрентнӗ. Ну, ҫавах та вӑл ҫырма пӑрахман нихӑҫан та, ялан тӗрлӗ хаҫатсене материалсем ҫырнӑ, темиҫе виҫӗ кӗнеке ҫырса хӑварчӗ. Халӗ те пичетленмен алҫырӑвӗсем чылай. Ҫавӑнпа та журналистика маншӑн вӑл, паллах, ӑнсӑртран суйласа илнӗ ӗҫ мар. Хӑвӑр ҫырнӑ пӗрремӗш хайлава астӑватӑр-и? Мӗнлерех пулнӑ-ха вӑл? Паллах, хальхи вӑхӑтра аса илен ҫав чылай хӑвӑн материалсене, пӗрремӗш материалсене, вӗсене малтан эпӗ пуҫтарса ятарласа ҫав пек этот журнал туса пынӑ, вӗсене пуҫтарса пынӑ. Вӗсем халӗ те хӑшӗсем упранаҫҫӗ. Пысӑках мар материалсем малтан, информацисем пичетленӗ, тӗрлӗ информацисем ҫак хамӑр район хаҫатӗнче. Пӗрремӗш материал вот ялан шкула кӗнӗ чухне, хамӑр шкула кӗнӗ чухне пирӗн коридорта тӑратчӗ шӑнкӑрав. Ҫав шӑнкӑрав мана ялан интереслентеретчӗ. Унта ҫырса хунӑччӗ 1700 темиҫемӗш ҫул тесе ҫав шӑнкӑрав ҫине. Ӑна темле чиркӳрен илсе килнӗ те ӗнтӗ, вӑл кайран шкулта усӑ курнӑ. Вот ҫав шӑнкӑрав историйӗ мана тӗлӗнтерчӗ, интереслентерчӗ, кӑсӑклантарчӗ. Ҫак шӑнкӑрав ӑҫтан илсе килнӗ? Ҫавна шыранӑ май, ҫавна тӗпченӗ май манӑн ҫак шӑнкӑрава шкул пурнӑҫӗ урлӑ кӑтартса пама, шкул мӗнле йӗркеленсе кайнӑ, ҫак шӑнкӑравпа ҫыхӑнтарса материал хатӗрленӗччӗ. Вот ҫавна ӗнтӗ ҫак материала асӑрханӑ ӑна эпӗ ярса панчӗ Пионер сасси хаҫата, радиора та асӑрханӑ, унта та ӑна вуласа пама тиврӗ ҫак материала. Ну, унсӑр пуҫне тӗрлӗрен информацисем, шкул пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ материалсем сахал мар, кашни кун ҫырнӑ. Шкулта аслӑ классенче вӗреннӗ чухне комсомол организацийӗн секретарӗ пулнӑ, комсомол пурнӑҫӗ пирки ҫыраттӑм. Ялан вот ҫавӑнпа та урӑхла тӗллев шухӑш пулман. Ялан журналист пулас тесе шутланӑ. Паянхи кун сире вара кам е мӗн хавхалантарать-ха ырӑ ӗҫсем тума, ҫапларах пысӑк ҫитӗнӳсем тума? 1992-мӗш ҫултанпа журналистсен союзне ертсе пыратӑп. Маларах эпӗ ответлӑ секретарь пулнӑ 88-мӗш ҫулта. Вот тӗрӗссипе каласан ман ҫак журналистсен союзӗпе 1988-мӗш ҫултанпах ҫыхӑнтӑм. Ҫак малтан «Коммунизм ялавӗ» хаҫатра ӗҫлерӗм пӗр вӑхӑт хушши. 79-мӗш тата 88-мӗш ҫулсенче ҫак Коммунизм ялавӗн хаҫатӗн корреспонденчӗ пулнӑ. Тӗрлӗ районсене ҫитмен район хӑварман, ҫитмен объектсем пысӑк ун чух ҫав вӑхӑтра питӗ пысӑк стройкӑсем, ударлӑ стройкӑсем те пӗр пырать Шупашкарта. Трактор заводне тунӑ, Шупашкар ГЭСне тунӑ. Ҫак Шупашкар трактор заводне заводӗн пӗр объектне те хӑварман пуль. Ҫуран утса тухнӑ вӗсене, пӗтӗмпех ирхине каяттӑмӑр та материалсем пуҫтарса килнӗ. Кайран ҫак материалсене ҫын репортажсем, тӗрлӗ жанрпа ҫырнӑ материалсем. Ҫав вӑхӑтрах эпир халь калатпӑр конвергентлӑ журналистика тетпӗр. Вӑл тӗрлӗ информаци, тӗрлӗ майпа вот хаҫатсем халӗ вӗсен хаҫат кӑна мар, вӗсен интернетра та пур хӑйсен, хӑйсен ытти тӗрлӗ сетьсенче ҫак интернетра вырнаҫтараҫҫӗ хӑйсен материалӗсене. Эпир те ҫав вӑхӑтра пӗр хаҫат валли ҫеҫ мар, хатӗрлеме тӑрӑшнӑ радио валли, телевидени валли, вот ҫав пек пӗрле тӗрлӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе ҫыхӑну тытса ӗҫленӗ. Паллах, тунӑ ӗҫсем, халиччен тунӑ ӗҫсем вӗсем сахал мар. Эпир ҫак журналистсен союзӗ урлӑ чылай кӗнекесем кӑлартӑмӑр. Ҫак журналистикӑпа ҫыхӑннӑ паян журналистика пирки ытларах калаҫатпӑр. Мӗншӗн тесен кӗнеке кӑларас ӗҫпе кӗнеке кӑларас ӗҫре эпӗ чылай мар тӑрӑшнӑ. Малтан пӗр вӑхӑт хушши 14 ҫул Чӑваш кӗнеке издательствин директорӗ те пулнӑ. Ҫак журналистикӑпа ҫыхӑннӑ кӗнекесем вот эпир кӑлартӑмӑр энциклопедия чувашской журналистики печати, унтан ытти антологи чувашской журналистики, журналисты чуваш городские районы газеты, чылай-чылай япаласем хатӗрленӗ. Халь тӗллевсем, ӗмӗтсем ҫак ӗҫе малалла тӑсса пырасси, пирӗн ҫак энциклопедин ҫӗнӗ кӑларӑмне хатӗрлемелле, антологине малалла тумалла, ӑна хронологипе йӗркелесе кӑларса пымалла. Тумалли ӗҫсем нумай, тӗллевсем нумай. Паллах, ҫакӑ малалла татах та ҫине тӑрса тӑрӑшса ӗҫлеме хавхалантарать. Ӗмӗтлӗ ҫын ҫунатлӑ теҫҫӗ, ҫавӑнпа та Валерий Петрович пӗтӗмпех пулать тесе палӑртас килет пирӗн. Журналистика ҫулӗпе ҫирӗппӗн утса пынӑ май ун патне сирӗн чунри юрату туйӑмӗсем ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен ҫуралаҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫак самантрах сенкер экран ҫине Николай Ключников шӑрантаракан ҫӗнӗрен ҫуралнӑ юрату юрра васкатас килет. Ун хыҫҫӑн хамӑрӑн сумлӑ хӑнапа Валерий Петровичпа эпир калаҫӑва малаллах тӑсӑпӑр. И оп, Яровар! Оп, оп. Шывлипе вылять таса ҫӑлкуҫ, Вӗрҫине эс чунна хывнӑ куҫ. Ҫуталса тӑран чунӑмри хӗлхем, Таврара савать ялкӑш илем. Ҫуталса тӑран чунӑмри хӗлхем, Таврара савать ялкӑш илем. Чӗререн ҫуралнӑ юрату нихӑҫан ан сӳнтӗр хӑвату. Ҫуллеле ҫӗклентӗр ҫунату, пултӑр пурнӑҫ яланах тату. Шӑпчӑксем юрлаҫҫӗ ӗшнере, юрӑсем вӗсен ытла хитре. Ан васка, савни, каймашкӑн киле, лӑпкӑ шуҫӑм килене итле. Ан васка, савни, каймашкӑн киле, лӑпкӑ шуҫӑм килене итле. Ҫӗнӗрен ҫуралнӑ юрату нихӑҫан ан сӳнтӗр хӑвату. Ҫуллеле ҫӗклентӗр ҫунату, пултӑр пурнӑҫ яланах тату. Ан васка, савни, каймашкӑн киле, лӑпкӑ шуҫӑм килене итле. Оп! Тулли уйӑх чупинет шывра. Чечексен шӑрши сывлӑшра. Хӗмленет кӑвайт аякра лере, юрату каварӗ чӗрере. Хӗмленет кӑвайт аякра лере, юрату каварӗ чӗрере. Ҫӗнӗрен ҫуралнӑ юрату нихӑҫан ан сӳнтӗр хӑвату. Ҫуллелле ҫӗклентӗр ҫунату, пултӑр пурнӑҫ яланах тату. Хӗмленет кӑвайт аякра лере, юрату кӑварӗ чӗрере. Хӗмленет кӑвайт аякра лере, юрату кӑварӗ чӗрере. Юрату кӑварӗ чӗрере. Юрату кӑварӗ чӗрере. Тавтапуҫ. Юрату хавалӗ яланах сирене чун-чӗрере упрантӑр, кулленех талӑк тӑршшӗпех, ӗмӗр тӑршшӗпех тесе палӑртас килет. Хамӑр хисеплӗ хӑнапа калаҫӑва малаллах тӑсатпӑр. Пирӗн тӗпелте паян Валерий Петрович Комиссаров. Маларах палӑртса хӑвартӑмӑр ӗнтӗ Чӑваш Республикин тата РСФСРӑн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Ҫавӑн пекех 1992 ҫултанпа Чӑваш Республикинчи журналистсен пӗрлешӗвӗн председателӗ пулса тӑрӑшать. Валерий Петрович, кӑмӑл-туйӑм лайӑхах пулӗ? Ҫапла, питӗ лайӑх. Пирӗн темӗн чухлӗ ыйту та ҫуралчӗ. Эсир халӗ те ҫамрӑк журналистсене пӗлӳ паратӑр. Иртнӗ вӑхӑтрипе танлаштарсассӑн тата хальхи пурнӑҫри журналистсене танлаштарсассӑн вӗсем ӗҫе мӗнлерех пӗлӳпе килеҫҫӗ, мӗнлерех вӗсем вӗренеҫҫӗ-ха кун пирки те каласа парӑр-ха. Паллах, журналистика юлашки вӑхӑтра питӗ вӑйлӑ улшӑнчӗ. Калӑпӑр, эпир ӗҫлеме пуҫланӑ вӑхӑтра 80-мӗш, 70-мӗш ҫулсенче вӑл вӑхӑтра тӗрӗссипе каласан журналистӑн мӗн пулнӑ ӗҫ хатӗрӗ? Блокнот пулнӑ, хаҫатра ӗҫлекен журналистӑн блокнот тата ручка пулнӑ. Вӑл командировкӑсене машина ҫине ларнӑ та командировкӑсене тухса кайнӑ. Ну, телевидени ӗҫлекенсен урӑхларах, паллах, радиора ӗҫлекенсен хӑйсен урӑхларах ӗҫленӗ. Халӗ, паллах, журналистика, урӑх журналистика. Хаҫатра ӗҫлекен журналистӑн унӑн хаҫат валли ҫырмалла мар, унӑн хатӗрлемелле видеорепортаж та хатӗрлемелле, радиопередача та хатӗрлемелле. Мӗншӗн тесен хаҫатсен халь тем те пур вӗсен. Вӗсем видео та кӑлараҫҫӗ, радиопередачӑсем те пур вӗсен. Вӗсен кӑларӑмӑр интернетра, интернетпа питӗ анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен, паллах, нумайрах пӗлмелле. Вӗсен вӑл ӗҫе те, ку ытти ӗҫсене те тума пӗлмелле. Вӗсем хӑйсемех малтан ҫитеҫҫӗ, калӑпӑр пӗр-пӗр командировкӑна кайсан, вӗсем малтан хатӗрлесе яма пултараҫҫӗ ҫавӑнтанах видеорепортаж. Хальхи вӑхӑтра ҫак вӗсем техника пур, тӗрлӗ майсемпе вӗсем усӑ курса тӳрех малтан оперативлӑх питӗ пысӑк. Ҫавӑнпа та пӗтӗм хатӗрсемпе, техника хатӗрӗсемпе усӑ курма пӗлмелле, лайӑх усӑ курма пӗлмелле. Ҫавӑнтах вот унта вӗсен телеоператор та пулмалла, режиссер та хӑйсенех пулмалла, журналистӑн тем те тума пӗлмелле. Но паян вӗренме кӗрекен ҫамрӑк журналистсем, студентсем, паллах, тавра питӗ пысӑк тавра курӑмлӑ, вӗсем интернетра питӗ нумай ӗҫлеҫҫӗ, нумай чылай япаласене вӗсем пӗлеҫҫӗ, техника хатӗрӗсемпе вӗсем вӗренме кӗричченех ҫак шкулта вӗреннӗ вӑхӑтрах вӗсене хатӗрлеҫҫӗ ку енӗпе. Ҫавӑнпа та тавракурӑм пысӑк, анчах та практика тейӗпӗр, вот ҫак практика, вот ҫак ку енӗпе эпир ӗҫлетпӗр вӗсемпе. Вӗсем тӗрлӗ массӑллӑ информаци хатӗрленсе вӗреннӗ вӑхӑтрах пирӗн халь пӗрремӗш курсран тытӑнсах студентсем вӗсем редакцисемпе ҫывӑх ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Вӗсен те пӗрремӗш курсрах ӗҫлеме тытӑнаҫҫӗ. Хӑшӗсем иккӗмӗш, хӑшӗсем пӗрремӗш курсранах. Ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ, вӗсем заочно, очно-заочно тепӗр ҫавӑн пек майпа вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене тарӑн пӗлӳ илме пирӗн майсем пур университетра. Ҫак пирӗнпе массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе эпир ҫывӑх ҫыхӑну тытса ӗҫлетпӗр. Пирӗн университет мӗнре журналистсен союзӗнче журналистика кафедрин филиалӗ пур. Унта пирӗн студентсем ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене тӗрлӗ условисем туса панӑ. Ҫавӑнпа та вӗсен тарӑн пӗлӳллӗ журналистсем хатӗрленме пирӗн университетра майсем ҫителӗклӗ. Вӗсем кайран пирӗн республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ҫеҫ мар, вӗсем ӗҫлеҫҫӗ Мускаври тӗрлӗ каналсенче, телевидени каналӗсенче паянхи вӑхӑтра пирӗн патӑрта вӗренсе тухнӑ журналистсем, вӗсем унта ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн патра ытларах вӗренме килеҫҫӗ хамӑр республикӑран кӑна мар, кӳршӗллӗ Тутар, Хусанта та пирӗн университет пур, унта та журналистсен тахҫантанпа хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсем пирӗн патра килеҫҫӗ. Марий Эл, Чулхула, ытти Мускав облаҫне, Ленинград облаҫне пирӗн патӑрта вӗренеҫҫӗ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫӗртен. Паллах, ҫакӑ пире савӑнтарать. Паллах, Валерий Петрович, 21-мӗш ӗмӗрти журналистӑн унӑн мобиллӗ пулмалла. Эсир халӗ студентсем пирки сӑмахлатӑр та, чуна хурлантаракан, умра тӑракан ыйтӑва памасӑр та пултараймастӑп. Шел пулин те, юлашки вӑхӑтра, сӑмахран, Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне илес пулсассӑнах темиҫе ҫул хушши ӗнтӗ журналистика уйрӑмне вӗренме кӗрекенсен тӳлевсӗр майпа вӗренме май ҫук. Эпӗ хам та журналистикӑра хушма пӗлӳ илнӗ, эпӗ те, паллах, тӳлевлӗ майпа вӗреннӗ. Вӑт ҫакӑн сӑлтавӗ мӗнре-ши? Паянхи пурнӑҫа тивӗҫлӗн ҫутатса паракан журналистсем ман шутпа паллах та пирӗн республикӑра та питӗ кирлӗ. Ҫапах та нумайӑшӗ пултаруллӑ ҫынсемех ытти пӗлӳ ҫурчӗсене, урӑх факультетсене суйласа илеҫҫӗ. Ма тесессӗн журналистикӑра укҫа тӳлесе вӗренмелле. Нумай чух журналистика ҫулӗ ҫине школа ылтӑн медальпе пӗтерекенсем, вӗренӳре лайӑх ӗлкӗрсе пыракансем суйласшӑн. Анчах та вӑт укҫа-тенкӗ ыйтӑвне пула вӗсем хӑйсен суйлавне улӑштараҫҫӗ. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши? Ну, паллах, бюджет вырӑнӗсене пирӗн сахалтарах уйӑраҫҫӗ. Юлашки 3 ҫул хушшинче 10-15 вырӑн уйӑрнӑ бюджет тӳлевсӗр вӗреннӗ вӗсем. Кӑҫалхи ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче пирӗн тӳлевсӗр вырӑнсем уйӑрман. Кӑҫал тепӗр ҫак ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне, ну, малашне эпир ҫак тӳлевсӗр вӗренесси пулать. Бюджет вырӑнӗсем вӗсем малашне те пулаҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва эпир хамӑр журналистсен черетлӗ съездӗнче пӑхса тухрӑмӑр. Ҫавна май тивӗҫлӗ постановлени хатӗрлесе эпир ӑна тивӗҫлӗ органсене ярса патӑмӑр. Шанас килет, малашне пирӗн ҫак бюджет вырӑнӗсем малашне те пулӗҫ вӗсем. Паллах, ҫак тӳлевсӗр вырӑнсем сахалтарах пулни вӑл пирӗн уйрӑмах чӑваш ачисене, ялтан килекен ачасене пырса тивет. Вӗсене вӗренме йывӑртарах укҫа тӳлесе. Ну, вӗсем тӗрлӗ майсем шыраса тупаҫҫӗ. Малашне бюджет вырӑнӗсем вӗсем пулӗҫ. Эпир яланах лайӑххине шанса пурӑнатпӑр. Ҫапла. Пурте пӗлетпӗр вӗт-ха, федераллӑ каналсенче унта 800-900 яхӑн журналист тӑрӑшать. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енре те ҫакӑн пек ҫӗнӗ шай пуласса шанатпӑр. Тав сире пуриншӗн те. Сирӗнпе калаҫма питӗ кӑмӑллӑ. Ҫапах та яланах ир пулсан кӑларӑмра калаҫса пӗтерейместпӗр, вӑхӑт ҫитмест пек туйӑнать. Юбилей ячӗпе сире тепӗр хут саламлатпӑр. Сывпуллашнӑ май паянхи кун шкулта вӗренекенсене эсир журналистика ҫулӗпе кайма сунатӑр-и тата телекуракансене мӗн сунатӑр, тархасшӑн каласамӑр. Вот хам ҫак иртнӗ тапхӑра пӑхатӑп та ачаранах журналистикӑна суйласа илнишӗн пӗрре те эп шеллеместӗп. Мӗншӗн тесен вӑл журналист пуласси, паллах, ҫӑмӑл мар. Ӑна кашни ҫын ҫак профессие суйласа илмест. Ҫак профессие суйласа илекенсен чылайӑшӗ вӗсем ҫак профессирен уйрӑлмаҫҫӗ. Вӑл, хӑвӑрах пӗлетӗр, вӑл хӑйӗн патне туртать. Илӗртӳллӗ професси. Илӗртӳллӗ кӑна мар, вӑл ответлӑ та. Унта командировкӑсем тӑрӑх кӑна ҫӳрейместӗн. Паллах, вӑл питӗ йывӑр ӗҫ журналистика. Ҫавӑнпа та пирӗн патра вӗренме кӗрес текенсем кӑҫал та сахал мар пуласса шансах тӑратпӑр. Вӗсем пирӗн патра пырса ҫӳреҫҫӗ. Эпир халь уҫӑ кунсем ирттеретпӗр ҫывӑх вӑхӑтра. Вӗсене эпир хамӑр университета чӗнетпӗр. Тав сӑмаха калатпӑр сире, Валерий Петрович, малашне ӑнӑҫу сунатпӑр. Журналистикӑра ҫеҫ мар, пур ӗҫре те сирӗн малтан мала талпӑнса пымалла пултӑрччӗ. Чи кирли ӗнтӗ ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Тата пӗлсе тӑрӑр, эпир сире ҫак илемлӗ студире курма яланах хавас. Ҫакӑнпа ир пулсан кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Хисеплӗ телекураканӑмӑрсем, пирӗн тӗпелте Чӑваш Республикин тата РСФСРӑн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ, Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ, Чӑваш Республикинчи журналистсен союзӗн председателӗ Валерий Петрович Комиссаров пулчӗ. Сире пурне те тухӑҫлӑ, ӑнӑҫлӑ кун сунса эпир сыв пулашатпӑр. Паянхи кӑларӑма эпир ертсе пытӑмӑр Мария Шигарова тата Юлия Адюкова. Пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн тав сире. Чипер юлӑр, туссем, эфирта тепре тӗл пуличчен.